ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่30พฤศจิกายนนะฮะก็เป็นวันที่2หลังจากการที่มาเอ่อประชุมAsia Pacific Society Ophthalmic Plastic Reconstructive Surgery ปี2024ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะฮะก็เอ่อวันนี้ก็ประชุมเสร็จแล้วครับตอนนี้อยู่ที่สนามบินอินชอนกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยมีเวลาเนี่ยจะขอเอาประสบการณ์ที่ได้มาประชุมนะครับเพิ่มพูนความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมาให้ฟังนะฮะการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมที่กาเตอร์หมอตานะฮะที่เป็นหมอเฉพาะทางด้านเปลือกตาท่อน้ำตาและเบ้าตาทั่วโลกนะครับมาประชุมกันเราก็จัดกันเป็นทุกๆ2ปีนะฮะเป็นการโดยลักษณะของทางพวกหมอเนี่ยเราจะเป็นการที่มาสอนกันโดยที่ไม่ได้มามีค่าใช้จ่ายหรือเก็บตังค์อะไรนะฮะทุกคนมาบรรยายเนี่ยก็มาประชุมแล้วก็เสียตังค์กันเองนะฮะเพราะฉะนั้นมีการเอาความรู้ต่างๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันนะฮะเราก็ได้รู้รับความรู้ใหม่ๆเพื่อนเราก็ได้รับความรู้เราก็ได้รับความรู้เพื่อนเรานะครับเป็นการแลกเปลี่ยนกันเพื่อพัฒนาความรู้ทางด้านการแพทย์นะฮะเพื่อจะใช้ให้เกิดรักษาคนไข้ได้เกิดผลดีที่สุดนะฮะการประชุมที่ผมมาบรรยายครั้งนี้เนี่ยเป็นมี2วันผมบรรยายวันแรกนะครับก็จะเป็นต้องบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็มีศัพท์แพทย์อาจจะค่อนข้างเยอะนะครับท้ายต่อจากคลิปนี้ก็อาจจะเป็นผมมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องคลิปที่ผมไปบรรยายนะฮะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหมอตาที่อาจจะยังใหม่กับสาขานี้แล้วอยากจะผ่าตัดให้ได้ผลดีนะฮะเราก็จะเป็นเนื้อหาก็จะเป็นการที่ผมพยายามอินทิเกรตเอาความรู้ประสบการณ์ที่ผมผ่าตัดมา20ปีเนี่ยนะฮะมาอินทิเกรตกับการใช้แอปพลิเคชันนะฮะทางเป็น Digital Endodacryocystorhinostomy หรือการเรียนรู้กายวิภาคศาสตร์เนี่ยโดยใช้แอปพลิเคชันเป็นรูปของดิจิทัลในอดีตเนี่ยเราใช้ภาพ2มิติ3มิติอาจจะเป็นโมเดลแต่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเทคโนโลยีไอทีมันพัฒนาขึ้นเราสามารถมีแอปพลิเคชันมาเหมือนผ่าศพได้เลยโดยใช้เป็นดิจิทัลนะฮะโมเดลนะฮะการใช้ดิจิทัลโมเดลมาอินทิเกรตร่วมกับนะฮะ critical finding หรือการผ่าตัดเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับบางมุมเนี่ยที่เราไม่เห็นเนี่ยนะฮะเราอาจจะดึงกระดูกข้างในออกมาดูนะฮะแล้วก็ทำความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับ relationship ของกายวิภาคของโรคต่างๆที่เรากำลังจะผ่าตัดบางครั้งเนี่ยถ้าเราคิดดีๆนะฮะเราคิดให้เป็นstep by step เนี่ยเราอาจจะค้นพบนะฮะความรู้ใหม่ๆหรือคอนเซปต์ใหม่ๆซึ่งเพิ่มนะฮะเอ่อเอ่อความสำเร็จของการผ่าตัดได้นะฮะในหัวข้อที่ผมได้รับการบรรยายเนี่ยก็จะเป็นมีตัวแทนจากประเทศไทย2คนคือมีผมกับอาจารย์พิมพ์ขวัญที่ศิริราชนะฮะเราก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยมาบรรยายนะครับแล้วก็การบรรยายจะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะถ้าอีกหน่อยมีเวลาผมจะเอาสไลด์ที่ผมบรรยายเนี่ยมาบรรยายเป็นภาษาไทยเพื่อให้ประชาชนที่มีปัญหานะฮะเกี่ยวกับเรื่องท่อน้ำตาอุดตันมีน้ำตาไหลทั้งวันทั้งคืนต้องเอาทิชชู่ซับทุก10-15นาทีเนี่ยจะได้รู้ครับว่าเวลาจริงๆมาตรวจกับหมอพวกเราเนี่ยที่เป็นหมอท่อน้ำตาเนี่ยหรือ oculofacial plastic surgeon เนี่ยพวกเราคิดยังไงตรวจยังไงนะฮะวางแผนการรักษายังไงและทำผ่าตัดอย่างไรถึงจะได้ทำให้หายนะครับแล้วก็ลองดูนะครับก็ถ้ามีอะไรติชมก็บอกได้นะครับถ้าชอบนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ทำให้ channel เนี้ยนะฮะเติบโตขึ้นแล้วก็ได้หวังใจว่าchannel ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นความรู้นะครับพื้นฐานพยายามทำให้เข้าใจง่ายๆประชาชนทั่วไปหรือคนไข้ที่มีปัญหาเนี่ยหรือคุณหมอตาที่สนใจสาขาที่เนี่ยอยากจะทำผ่าตัดพวกนี้เป็นนะครับจะได้มีข้อมูลนะครับเอาไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกนะฮะมีอะไรสงสัยก็มาถามกันได้นะครับส่ง text message มาถามกันได้ผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะฮะลองดูนะครับ Our next speaker comes from the land Smile, Dr. Nattawut Wanumkarng. And so he'll be presenting a very interesting topic about unveiling the flap and bone concepts through digital endodacryocystorhinostomy, the modernized approach. Thank you. Good morning, dear friends and colleagues.
My talk today, I would like to share some of my experience about use digital endoscopic DCR to apply the understanding about the clinical finding in my DCR. The content of today is how digital endoscopic DCR revolutionize the understanding the hidden anatomy and unveil hidden the concept. For the past 20 years that I start to do the DCR, initially in the beginning year, the success rate is not that high because the concept of the flap and the bone knee osteum creation is not that so good. By the time, by the experience, learning from the mistake, learning from the failure, we got the improvement of the success rate accordingly. The first one is a bone concept. In the old conventional technique that we use to learn about the anatomy, we use the two-dimension and three-dimension bony structure for learning. Sometimes we use a pen light to put in the skull. We saw the thickness of the frontal fossa of the maxillary bone. That's all we have learned from the old day. Nowadays, we do have the digital anatomy application. We can use and apply the digital anatomy to learn about the lacrimal sac and the surrounding surface bony anatomy. We can use like an endoscopic view, remove the nasal mucosa, and try to see the bone, the frontal fossa, lacrimal bone in all aspects. We can rotate and see deeply about the intracanalicular canal, see the bone, frontal fossa, the lacrimal bone, and separate isolate the bone and see in all 360 degrees. The ethmoid bone, we can take them out and see the relationship, see the ancillate process and the actin cell. So we can see the inferior nasal concha also. All the bone, all the relationship is very important when you are the surgeon. If you are the beginner, in the night time before tomorrow surgery of the DCR, you can apply the digital application to do the endoscopic DCR at home on your bed, and then try to imitate the digital and try to keep practice, keep understanding the relationship of the soft tissue and the bony osteum. In the video show to remove the lower two-thirds of the bone. It will be very meticulously try to remove. When we remove, we try to preserve the nasal mucosa. On the upper one-third is more challenging because the nasal cavity is so narrow, and sometimes we do have the septal deviation. So with the chisel and the mallet technique, is simply remove the bone adequately. And sometimes we need to remove the lacrimal bone. And after removal, we can take the lacrimal sac out and see. Sometimes we have to remove the actin cell or ancillate process also. So the next one, I have seen that they have the difference of the osteotomy between the approach from the external DCR and endoscopic DCR. From the external approach, when we remove the bone from the orbital side, we can remove the bone, but we could not remove the bone underneath the medial canthal ligament. This is the one that we have observed from the digital anatomy endoscopic DCR. After that, we can go inside the nose and see how good we have done. So the inadequacy of the bony osteum and poor fat approximation are the major cause of the failure. So let's see the mechanism of the failure of the endoscopic DCR. First, I start from the endoscopic side. Sometimes we remove the nasal mucosa so much and leave the bare bone. After the healing, encroaching of the bare bone of the cicatricial tissue, fibrosis, and then when we put the stent, they have a tiny opening. One remove the stent, they got the SUM syndrome. And sometimes the scar tissue encroaching and going to be the thick cicatricial tissue. Another aspect, the failure from the external DCR is different. When we remove, and we did not remove the adequacy of the bone, and the medial wall of the lacrimal sac had been disturbed. So the scar tissue a lot on the medial aspect of the lacrimal sac. So in this video show when we revise with the endoscopic DCR, we can use the digital anatomy,
try to meticulously remove the upper 1/3. When we have seen that we can approach much better comparing to the conventional external DCR approach without disturbing the medial canthal ligament. On the left hand side is from the external side, and on the right hand side is from the endoscopic approach. So next is the flap concept. The bone is very important, and the flap is also important also. For digital intranasal flap management and flap classification and try to do the suturing, the application allow us to remove the bone and left only the nasal mucosa and lacrimal mucosa. We can try to go inside the nose and remove the nasal mucosa conservatively. After that, we can see the whole area of the medial aspect of the lacrimal mucosa. We can do the I-shape or the head-shape incision. We can take an opening and try to marsupilate the whole lacrimal sac. And then we can put the silicone stent, or we can try to do better than that by perform the flap suturing. And for the flap classification, it have the AP flap, superior flap, combined flap, and isolated flap. In this time, I will show some trick about the isolated flap suturing for revision DCR. The first one is the superior flap suturing. Isolated flap, superior flap suturing, it keep this one for the difficult condition. Sometimes the scar tissue is a lot, and we have to fight with intraoperatively with a lot of scar tissue. In this case, I think about, there's a lot of scar tissue at the common category. I try to make a horizontal cut many times and try to imitate scar tissue and flip it up and try to imitate like pseudo superior flap and try to make the scar tissue like a flap and put it superiorly. And it's better to make some suturing to preventing the flap coming down. So the second isolate that anterior flap suturing. This one is another case that have the failure from the external DCR. We can see that a lot of scar tissue in the medial aspect of the lacrimal sac. In this case, we have many times, 4-5 times of the failure. So when we're gonna do the revision, we remove the bone adequately and then cut in vertical cut and try to imitate and try to bring the anterior cicatricial flap of the lacrimal sac and put anteriorly, maximally. And without the suturing, in this case, sometimes the anterior scar tissue can rotate backward and can make those failure again. So this is the big benefit from the flap suturing on this one. The future suturing that I have tried is a continuous interlocking flap suturing. In this case, I think it may consume some time, but if you keep practice, you can be familiar and can do this within a couple minutes. And I think the benefit that we try to make the approximation of the flap super good, that can be preventing the bleeding, preventing the scar tissue, and try to optimize the success rate of the DCR to be nearly 100%. I would say we cannot say 100% because sometimes even we do the good bone, we do the good flap approximation by the flap suturing, sometimes the unusual circumstance like scar tissue come unexpectedly. So by conclusion, digital anatomy is a game changer in simplified hidden and complex anatomy. Integration digital work tools with endoscopic technique enhance precision. And modern tools are not just accessory, they are the new vision for success in delicate surgery like the DCR. Thank you. Thank you, Nattawut.